Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda wa ja'alaz zulumati wan nur. Summal lazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin summa qada ajala, wa ajalun musamman indahu, summa wa antum tamtarun. Amma ba'du, kito hormati para guru-guru, alim ulama, imam khatib. Selanjutnyo, para pemuka masyarakat, wali korong, kapalo mudo, para pengurus pembangunan surau kebun. Kebun. Surau Kabun. Oh, apo nagari ini, Bos? Pari Malintang Selatan. Aue Malintang Selatan, Kabupaten Padang Pariaman. Jorong, jorong apo tadi ko ni? Jorong Saluang. Oh, Batu Caluang. Batu Caluang. Sataruihnyo, bapak-bapak, basarato mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali. Umumnyo sagalo kito yang telah berhadir dalam surau Kabun malam kini. Janji lah diarek, padang lah diukua, bahwa malam kini kito akan mangkaji tentang turunnyo Al-Quran. Untuak itu, dunsanak, sabalun kito mulai, mari basamo kito basyukur kapado Allah. Karano berkat rahmat dan karunia Allah, mako malam kini kito bisa bertemu di surau Kabun ini. Untuak itu, dunsanak, mari basamo-samo basyukur jo ambo dengan mangucapkan kalimah, Alhamdulillahirabbil alamin. Barsalawat kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Lai nampak jo ambo dek awak lai? Andai nan di balakang tu lai nampak ambo. Andai nan basanda-sanda, lai nampak ambo lai? Etek, lai nampak ambo lai, Etek? Urang lo dicaliak, ambo caliak. Lai bara ambo nampak dek awak, ciek nampak dek awak, duo? Ah, lai jago. Tapi kalau duo-duo nampak ambo dek nyo, ah, tu lah agak ragu akak. Ah, iyo, lai nampak dek anak ambo, eh. Makasih deh. Lah deh. Ah, tu nan buek awak suuzan. Buruak sangko je ka kecek. Saelok tu ambo, nyo sabana kan alah mandeh. Di awak biaso manyangko buruak, bunyi landeh tarang. Nyo ati manusia ko manuruik nan biaso dinyo. Kalau lah biaso ati awak ko baok ka nan buruak, nan buruak, lah elok buruak jo bantuak e. Saelok tu alah, sabananyo kan kalau baso di, sabananyo kan alah mandeh kan agak tu neh. Tapi di awak urang Piaman ko suko baso canggih, ah, landeh. Ndak landeh babi doh. Alah, ah, tu dah sabananyo tu. Alah. Adi dek andai tadanga bunyi landeh tadanga. Lah, awak pelok aja elok-elok deh. Kalau ado nan agak buruak-buruak tadanga, jan dipaburuak, dipelokan ka nan elok. Baru janiah pangana awak deh. Nyo bisa je dibawa ka nan buruak sado dunia aja. Bisa je sentimen sado lah. Macam urang, macam Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormat, Quran diturunkan Allah ka Nabi Muhammad itu, sapakai ulama, patang Akaik malam Sinayan, 17 Ramadan. Ulang liak deh, patang Akaik Sinayan, 17. Wakatu itu, dunsanak, Nabi sedang uzlah. Uzlah ko baso awak Saluang, Batu Saluang, Batu Caluang. Baso Batu Caluang, bersemedi, mandiamkan diri, mansunyikan diri daripado khalayak ramai. Rasulullah pai ka Guo Hira. Guo. Di dalam guo tu tidak ado manusia. Rasulullah masuak ka dalam guo. Tibo dalam guo tu, Bapak Ibu, Nabi berzikir, mengingat Allah. Sahinggonyo di dalam hati Nabi waktu itu, ndak ado yang lain kecuali hanyo la ilaha illallah. Tu berkhilwat namonyo. Pai na Nabi ka dalam guo, 40 hari, 40 malam. Manga Nabi namo itu, Jo? Jo. Jo, kok ndak tarang? Manga Nabi namo raja tu? Entah. Ndak takana dek tu. Ulang liak. Nyo ngaji ko lain lah, Bapak Ibu, kalau ndak didanga, ndak buat tarang. Lah, Nabi berkhilwat. Ulang yang dua sana, Nabi bersunyi diri. Ah, tujuannyo, Bapak Ibu, tujuannyo supayo kosong hati dari dunia, sahinggonyo masuak ka dalam hati dan pangananyo hanyo Allah saja. Ah, itu rahasionyo Nabi mangko masiangkan diri. Awak kini mangko payah mangana Allah tu kan itu sabab e, dunsanak. Dek bamasuakan sadolah e ka ati wak ko. Sajak mulo di bisan nan partamo sampai ka laki wak nan tarakhir, masuak bae sadolah. Nyo kalau banyak ampulai wak, banyak lo mintuo wak. Ndak iyo dan dek lah. Nan partamo laki wak Mas Joko namo e. Mati. Mati ko pudue. Mas Joko. Laki balaki je lai. Mas Udin namo e lai. Mas Udin. Mati lo. Balaki lo aje lai. Sia namo e lai? Bagindo sia namo e? Tu gala tu, mangalo namo lo. Ah, Mas Joko lo liak. Yo. Yo, Joko banyak namo urang. Sainggo e dunsanak yang hadir, dibawo sumbayang Allahu Akbar. Lu sudah mangana laki sado alah de lo. Alah sudah ni. Sajak dari Mas Joko sampai ka Mas Udin, sampai ka Mas Purak, sampai ka Mas Ali, eh? Mas Joko liak. Ah, lu sudah sumbayang detek lai doh. Alah, lu sudah mangana ampulai sado alah. Permasalahannya apa? Dunia, problem bamasuakan ka dalam hati. Ai ko mambuek awak galau, maaf dunsanak, mambuek awak didik kan nanti. Yo bisa didik nanti. Ajo lah bara umua jo kini jo. 22 bara. Serius lah jo ko. 42. Ah, yo serius ajo tu. Ko nan manyiar langsung ko lah bagalo umua. Ko siar langsung ko baguno dek jo ko. Urang Medan, Pakanbaru, Dumai, Bengkulu, ah, tu je dia. Jambi, Palembang, Malaysia. Atau bahwa suok kebun, di suok kabun, di Batu Caluang, Nagari Amal Selatan. Tahu urang Jakarta, tahu Pak Haji Sagi, gai, Pak Haji anak, gai, tahu gini, Kak. Kalau lai bakawan, gai, jo di Facebook. Haji Sagi tu nyo tahu, eh. Baru tahu, eh. Dia dapek jaket, dia dapek jaket dari Batara. Anda dapek jaket, tahu je, dapek jaket, dia buat, eh. Indak dapek jaket, tahu, eh. Oh, tahu, eh. Nyo wak siko ni, eh. Lah, ulang ya, Bapak Ibu yang berhormat. Nah, tadi kaji masalah khilwat dulu, ya. Khilwat bersunyi diri. Nabi lah 40 hari, 40 malam berikhilwat dalam Gua Hira. Baselo padek mode. Ah, mode kakak ambo ko selo nan. Yo, ndak kawan iko, wali ko ndak baselo, kalau ko baselo buah. Kaki lah mati. Nah. Ah, mode ajo, jo, selo yo panah padek. Ah, mode jo wali ko sasi ko, selo, selo ya. Sabana kareh selo itu padek. Nabi baselo di Gua Hira. Nabi ndak pakai kursi makan, duduak tu lah. Nabi baselo. Ah, tibo Jibril. Jibril baselo lah jo. Ah, diadu dek Nabi, dek Jibril, lutuang Jibril ko jo lutuang Nabi lewat. Urang kalau baselo, boleh mah. Tibo tu urang baselo di adoan itu, baru lutuang. Bisa jo bayangan tu. Tapi bisa, ni nampak ambo lah jo. Ah. Nyo ngango aja lewat, cubo kalau nampak. Ah, nyo badoa nyo Nabi, dipacian pangka paho Nabi. Sambo baselo pacian. "Iqra ya Muhammad," dicaliak uang-uang mato Nabi tu jo, budak awak budak ko jo, kan nampak dek mato jo, awak jo nampak mato kan? Ah, pacian pangka paho Nabi. Ah, kato Jibril, "Iqra." Baco Muhammad. Suruah Nabi mambaco dek nyo. Ah, jawab Nabi wakatu itu, "La aqra'u." Ah, jawab Nabi neh. Wah, nan di balakang tu dah, nan sibuk makan kopi, ado, wah. Oi, ni. Oi. Apo jawab Nabi dek etek? Etek nan baju di bawah ati ayam merah, ha. Apo jawab Nabi? Ha, tu akibatnyo kan, dak tantu dek etek tu nah. Ha, tu mangko ngaji jan jauah-jauah je duduak. Ngaji tu urang muko dapek. Ambo dek sayang dewa mambuih himbauan. Ah, jawab Nabi ndeh. Andeh macam di bawah ijau. Nah, turun dia. Itu kan? Sudah itu je, sudah itu je. Ah, samo dah tu kan. Jawab Nabi, ambo ndak pandai mambaco. La aqra'u, ambo ndak pandai mambaco. Iqra ya Muhammad, la aqra'u. Baco Muhammad, aku tidak bisa membaca. Diulang dek Jibril baliak. Sakali lai, "Iqra ya Muhammad." "La aqra'u." Sadar Jibril lai di sana. Aka cek Jibril, Muhammad ko, kalau disuruah je mambaco laki ari kiamaik, ndak ka pandai. Sadar Jibril lai. Aka cek Jibril lai, Bapak Ibu, "Iqra bismi rabbikal lazi." Baco Muhammad, jo Tuhan baco. Cubo jawab dunsanak. Tadi Nabi disuruah baco, kini jo Tuhan mambaco. Bisa dek Nabi apo indak kalau jo Tuhan? Oi, urang kalau jo Tuhan bisa apo indak? Bisa. Nan urang je jawab, kalau jo Allah bisa apo indak? Bisa. Nan ma nan niang je tu ragu awaknyo, Pak. Lah bakecek tadi, sagalo urang, nan urang je, wah. Kalau jo Allah, bisa apo indak? Bisa. Tapi kalau awak je dunsanak, yo ndak ka bisa dek tu, yo, apo dah. Bueklah apo nan takana, bapak-bapak, mandeh-mandeh, pemuda. Jo main chip, main chip tu gai bueklah. Sia nan gilo? Iyo, main chip tu kalah mandunia dek adiak-adiak nan mudo-mudo kini jo. Ajo lai pandai. Lamah ajo. Main chip ajo dak pandai. Murah pado karateh koanyo. Teh koa lamo sampai dah jo bakumpua tigo-tigo dulu. Babek tigo, Surang Putiah tigo, Iyu tigo. Ha, cuki bako tu ajo tu. Lamo sampai. Kalau main chip indak, sabanta sampai. Ba dia. Iyo, tu contoh surang ah. Iyo tu dia, makasih dia. Maojek kan ajo paja gilo eh. Takana pes YouTube deh mah. Iyo tu nampak dia mungkin. Iyo lo kadang-kadang, ndak abih pikir lo lah. Ndak patuik. Gaji awak kalau maojek, kalau bakarajo kuli, 100 sahari. 150 tu lah kareh bana gaji tu mah. Bara gaji jadi kuli di kampuang? Jadi kuli bara deh? 80 bagian nasi, kalau ndak bagian nasi, 100 nan deh. Ah, 100 gaji sahari, saminggu karajo 6 ari, pitih 600. Maincip tu, 2 minik, abih 500 ribu deh. Abih je. Abih lindang tandeh deh. Anyo ka babini lo rencana deh. Babinian ambo, wak. Pitih abih maincip jo. Apolagi dunsanak adiak-adiak nan lah baumah. Maaf. Kalau lah baumah awak, lah batangguang jawab awak, lah baranak. Kalau maincip, ambo ndak managah, cuma ambo cubo bapikia. Salamo ko dunsanak tingga di Batu Caluang, di agak ko amalan, Awe Malintang Selatan ko, di Kabupaten Padang Pariaman ko, lah ado basobok di awak, urang gak sorang je jo, nan kayo dek bampok jo. Ajo kalau lah lamo iduik pado ambo, Ajo lah bara taun umua? 12. Ah, kalau tuo jo 5 taun pado ambo tu. Ah, kalau dulu Ajo iduik pado ambo, ni ado basobok dek Ajo di kampuang awak ko urang nan lah kayo sajak bampok. Si anu tu sajak bampok, lah buek rumah gitu. Si anu tu bampok, alah mambali oto baru merah BA. Oto juo bali. Aku ndak bampok lah, Ibu. Ko jaleh ko sawit, cokolek, galeh basi, galeh. Ah, manggaleh apo? Manggaleh bang simin. Cubolah bampok ko nak lindang jo kadai-kadai ko. Jo bini-bini tak carai ko, cubolah. Ambo tu namuah ambo bampok dah jadi. Sabolah ambo caliak jo wali, lun ado basuo lai doh mamak, sajak di kampuang ambo di Tiku, di Agam, sampai ambo iduik ka Pariaman, sampai ambo ka Malaysia, sampai ka Jakarta, ka Medan, Pakanbaru, lun basobok suang alah urang lai doh, urang nan kayo dek bampok. Apo bana nan awak patagian mampok? Lasuah ko. Ayah ang lasuah. Yo, ambo dak do madok ka mak, yo, mak. Yo, beko ndak ambo sampaian, beko kecek lo ambo ndak adil. Disuruah anu ambo sampaian, di anu tu ambo sampaian, mari suruah kami dak ambo sampaian. Kan bisa awak ambiak ibaraik, awak caliak mah, awak urang Minang, urang Piaman lah, eh. Alam takambang jadi guru mah. Yo lun ado tadanga. Ko chip kalua sataun kini pandai wak urang gua. Alun ado lo tadanga urang nan kayo dek chip tu. Porek di dalam kalua lo. Di porek. Lun ado lo nan kayo dek porek tu. Nah, jadi kalau masuak ko, kalau awak sato, nan tadanga bacakak jo kaluarga, nan tadanga abih pitih, nan tadanga tautang nan karenyo. Kalau awak tahu ambiak ibaraik Bapak Ibu, maaf ye, jawi, urang siko tahu jawi. Jawi tu jawi. Apo jo tanya jo indak? Ah, jawi. Ndak ajo jawi. Apo malah? Lah abih wakatu. Ambo tibo tadi ndeh 9.30. Ah, jadi 10.30 ko lah sudah ndeh mangaji ko. Yo sajam nyo tibo tu lah betong ndeh tu. Nyo tibo tu lah betong jam ndeh tu. Ambo tibo 9.30 hari ni 10.30 ah. Bakal ditaruih nyo mangaji ko. Si jauh sorang ndeh ko. Ni dah. Andai limo buah pitih ka surau. Awak ka Marilip, kecek jo tadi tu. Kecek jo wali tadi tu. Ka mamprofil. Profil ko sameter kini 120.000. Nah, kali profil banyak lai, Pak. Pitih ampek baleh juta baru jo lai. Nah, kito tambah beko agak 2 juta jo lai. Sabanyak ko dah, sabanyak ko dah pitih 2 juta ro, kawan. Gitu lah. Alhamdulillah. Amin. Lah. Jawi. Ko jawi ni, ha? Yo, batanang dek jalan, dek dunsanak, Bapak. Jawi tu, Bo. Kalau lah tapuruak, eh, tapuruak tahu urang siko tapuruak? Tabanam dalam bancar, eh. Payah, eh, kalua. Sudah tu ndeh dibawo lalu ingkin baliak, diiian ingkin baliak. Lah babeton sinan deh. Ah, ko contoh ndeh ko surang ah. Tahu ndeh ko kan? Lah kareh sinan, tapi nyo pernah tapuruak inan dulu. Nyo ndak ka amuah-amuah ka situ deh doh. Itu namonyo je jawi. Ah, deh. Anu nan diuruih deh. Jawi lapeh deh lah. Pai tubuik kalua tu deh. Yo tu, jadi salasaian deh, kami anu sudah lah. Nah, carilah deh. Iyo, auih deh. Ambo nan mangajian deh, nan auih, eh. Iyo, lo gaya. Awak nan lah lampak-lampak je tadi, ajo nan auih. Ah, itu maaf dunsanak ah. Kini kito kambali kapado kajian kito tadi baliak. Dapek tema cek tu, adiak-adiak ambo nan mudo-mudo, urang sumando ko nan mudo-mudo, nan lah pandai main forex, nan lah pandai main chip, nan lah pandai bampok, mulai kini. Quran turun, hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Quran turun untuak pedoman hidup. Kalau Quran tibo dunsanak, maingekan kapado sagalo kito salingkuah surau kabun, atau surau jamaah, surau Batu Caluang, Korong Batu Caluang, Nagari Kawe Malintang Salatan. Selatan. Selatan tu baso bilo, baso awak selatan. Ah, baso selatan. Tadi ambo buek surau kebun, ndak lah buliah ado deh. Surau kabun jo deh. Ado di selatan, ah, selatan deh, deh. Ah, Bapak Ibu kaum muslimin, kini Rasulullah langsung disuruah dek Jibril, "Iqra bismi rabbika." Baco Muhammad dengan Tuhan yang telah menjadikan engkau. Tadi Muhammad je suruah baco, ndak bisa. Kini jo Tuhan. Sungguah kawek dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan diadang dunsanak. Kalau awak je dek tu dia ko ndak bisa doh, Bapak. Tapi kalau di bawah Tuhan, ambo yakin mukasuik sampai nan dia Baca. Cubolah buek apo-apo, eh, tapi jo Allah. Arti kato, bao kudarek Allah, bao iradek Allah, bao sami Allah, bao basir Allah, bao kalam la ilaha illallah. Cubo caliak dunsanak. Kini caliak ambo, duduak nampak dek awak tagak? Duduak. Kalau mode ko? Tagak. Kalau mode ko? Duduak. Duduak tagak namonyo. Iyo, Nek? Nah, cubo jawab. Dari duduak mangko talok tagak, sia magiah kudarek? Allah. Dari tagak mangko ka duduak, sia magiah kudarek? Allah. Dari Piaman bakandak ka mai, sia magiah iradek? Allah. Mato ambo mancaliak awak-awak nampak, sia magiah basir? Allah. Talingo ambo mandanga, sia magiah samiah? Allah. Tu ajuan niang je, baa sabananyo. Tak suko ajo kaji ko. Iko harus diakui dunsanak. Jan main-main. Awak lai iduik sadoe, Bapak Ibu? Sia maiduikan? Bagus. Itu namonyo, Pak, mambao Tuhan dalam hiduik. Jan kecewa, kacak langan lah balangan, kacak batik babatik, den lah si anu ka curang, anak den lah jadi urang, laki den gadang. Aleh ko. Pitih den banyak, ko den lah kayo. Anda lupa, bapak-bapak, awak lupo mandeh-mandeh, awak lupo bahwa semua yang ado di awak tadi, pado lahiriah awak punyo, pado hakikaiknyo milik Allah Subhanahu. Mau pulang deh, ari ka rayo sabanta deh. Insyaallah, kalau siko ambo raso 12 hari lai rayo ari lai. Iyo apo ambo raso siko hari Satu, yo ka Inayan. Balang-balang baa tu. Satangah urang ari Akaik. Satangah ari Akaik. Satangah ari Minggu. Lain batu, eh, Mak, tu. Ari Akaik jo Minggu ko babeda dek Mak, eh. Apo kau, Mak, ini? Tapi ikut dia capek. Satangah hari Akaik, satangah hari Minggu je. Ah, kecek e namonyo. Yo, nyo lah tuo tu, yo kan. Ah, sudah ko harapan ambo ndak gantu wak di kampuang ko lah. Kalau hari Sabtu, hari Sabtu nah poso sadolah. Kalau hari Akaik, hari Akaik nah sadolah. Kalau hari Sinin, hari Sinin nah sadolah. Ko ndak, abak e hari Akaik. Amak e hari Sinayan. Baa tu, saumah je batikai ni. Baa lo bakorong, baa lo banagari, baa lo badunsanak tu. Jan heran Bapak Ibu, kalau ado urang badunsanak ndak bakasapoan, kalau ado badunsanak ndak liek maliek, kalau ado badunsanak ndak amuah mambayia utang, jo urang lain e bautang, tasasak mambayia. Sanak e bautang, ndak amuah mambayia-bayia. Ha, urang e. Iyo leh. Ado, Mak. Ini bahayo, Pak. Kalau lah batikai di awal ko, Mak. Nyo hati-hati dunsanak, iduik di dunia ini bukan gratis. Iduik di dunia berbayar. Hidup di dunia bertanggung jawab. Semua yang kita amalkan, semua yang kita karajokan, semuanya yang kita nikmati, semuanya diminta oleh Allah. Summa latus'alunna yauma izin anin. Rakaat nan partamo tarawih dibaco tu, Mak. Allah inna anzalna, ya, awak kini ko. Lai sato nai tarawih, nan namiang tarawih ni. Ka jawek deh. Ayat rakaat nan partamo tu ko, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruh fiha bi'izni min kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il." Ha. Sudah tu ko rakaat nan kaduo baru, "Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna, summa kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahim, summa latarawunnaha ainal yaqin, summa latus'alunna yauma idzin anin." Ha, kemudian kamu akan diminta tanggung jawab sagalo yang kamu miliki, sagalo yang kito nikmati, nah. Apo yang kito nikmati dunia ko? Mata. Baa gaso dosa eder, wakatu mato lai tarang, lai lah suah mancaliak Al-Quran? Wakatu mato lai tarang, lai nampak ampulai awak? Ampulai urang jo ampulai awak lai babeda bantuak e? Lah samo je bantuak e. Jo lah ampulai awak lo. Iyo jo. Ampulai urang mato rusak. Talingo lah rusak, tagalo. Apo lah, ya Allah. Mausul lo, eh. Bismillah. Bapak Ibu, diminta tanggung jawab. "Hei, kamu manusia, ya, ada apa?" Dikasih oleh Allah mata, kama bacaliak ado salamo. Lah 12, 18, lah 19 hari Ramadan, lai bara kali caliak Quran? Iyo bana lah, kan, deh? Kami siko batu urang lain ndak. Dunia sakian. Iyo lo kecek. Maguntiang-guntiang urang. Kalau kami siko lain, urang lain ndak. Kecek lah ka masuak sarugo lo, eh. Ah, beko lah ni, sarugo nan jaleh. Awak alhamdulillah, lai bapagunoan mato untuak mambaco Al-Qur. Berarti Bapak Ibu, alhamdulillah, lai tarawih jo awak siko bulan puaso, yo. Laki tarawih, tarawih. Tarawih tu, Bu, mambaco surang samo mambaco sarolah, eh. Sanai awak tarawih malam nan partamo, juih nan partamo. Ha, dibaco Alif Lam Mim sampai Khatamallahu ala qulubihim sorang. Sajuih tu sadikak tu, ah. Awak baco surang nyo, pina sabalek 10 urang tu manyimak, samo jo ka 10 itu mambaco. Mukaruah mambaco Quran baru capek jongko di rumah urang kamatian. Takana ado awak sadakah kaji di rumah urang kamatian. Guru capek nyo, alamun, azim, sadaqallahul azim. Apo kado ko? Ndak ado salah ai tantu doh, Mak. Ndak ado lo batua ai. Sabab nan surang baco lo, nan surang baco lo. Tapi kalau tadaruih mambaco surang, samo jo mambaco sarolah ai kalau lai nan manyimak tu. Tapi urang baco urang caliak ape? Nah, tu. Ubilih itu jo. Ah, kalau kami yo, kami si kongku, itu tadaruih ro. Badarah, itu tuo, saduonyo. Ah, dek tu tuo tu, tia mangko didangan, jan salah taruih je uni mangaji. Kalau ndak ado urang mandanga tu salah taruih ni. Dah, kami limo tigo mangajinyo tu. Ah, batigo mangaji, sorang baco, duo manyimakan. Ah, dah, dah, bisa sorang. Oh, sorang ndak tadaruih namo tu, sorang tu badaruak namo. Yo, badaruak. Badarap namo, bahasa. Badarap nande. Ah. Banyak doso dapek ko tu. Baa ko banyak doso ko? Tiok salah kalkalah, talah 70 gunnah, kalah idgham ma'unah, kalah, oh, salah izhar alat, kalah salah izhar atu, oh, ikhfa hakiki, doso. Innallaha. Wak baco innallaha, ah, salah. Sabab ado sinan tajibul gunnah. In, barasaukan nun jo kami hukumnyo wajib badanguang. Awak dek mandaruak nak capek, ndak ado baco tu, ndak ado danguang lai. Ah, salah. Ah, kalau ka uni dek bakalo tu. Pakai kalo-kalo. Mangaji kalau pakai kalo, banyak salah. Kalau kami tadi dia sali, yo tu kata dah, pada darah, Ah, tu kini baa kok lah batuka je. Sia nan masuang uni takah tu. Ndak ado masalah tuo tu doh, sabananyo ubilih manyasiakan awak dek banyak doso. Awak ingin banyak talok eh ko, ingin capek tamaik eh dek awak sorang. Ah, dibaco jo, baco lo, baco lo. Alangkah indahnya, walaupun duo ayat tapi barasiah. Bismillah aja bisa salah ni. Bismillah. Tu ya. Bismillah. Ah, salah. Kalau ado urang mandangan, ah, salah tu. Nah, tu bismillah tu. Tu tarkiak. Bismillah. Kalau bismillah, tu salah besar tu. Awak dek sorang je, cek awak lah batua je. Patuik nak baganti, nak baganti, patuik panjang, nak panjang, patuik pendek, nak pendek. Awak banyak talok e nek e. Ndak banyak talok e nan paralu datang ko. Banyak elok e nek e ni. Cubolah bisuak, sadikah ni je. Pi batua e. Sadikah, oleh kali tahu sadikah agak lain tu, teman-teman. Makasih. Ayo, tu kalau ado batigo nan mangajinyo tahu. Nan gadih-gadih, nan matah-matah, kama pinyo main HP. Tu baa magang, ah, main chip ado jo lai tu. Hadiah-hadiah lanti, tapi lah sudah kaji tu tadi, beko manggapo lo den liak. Tadi lah agak bangih ambo tu mah, lah ambo contohan tadi. Sabanyak ko di Padang Pariaman, di Batu Caluang, di kampuang awak ko, lun ado suo di awak lai, urang nan kayo dek bampok tu. Beko basuo tadanga aja doh, tadanga aja. Tadanga aja doh, aja. Si anu tu sajak bampok lah batingkek rumah. Si anu tu sajak bampok ko nak tambah bini kecek lah, doh tak? Macam. Awak kalau ado awak muah je sato bampok je lah batambah. Apo ne? Ni. Gadang lauak laki tu sabalah. Uni cangok ka lauak nan gadang. Lah, tinggal lah cik tu lagi, kaji wak tadi lah masuak kapado Al-Quranul Karim. Jadi tu walaupun saketek tu, Ibu, kana-kana kecek Muhammad Arif, bia sangenek tapi barasiah. Banyak tapi baselemak teh, ya. Jalan lian deh, nampak ado rumah urang ngenek mungil tapi barasiah, sanang ati jadi. Pi ado rumah urang salanja kudo balari neh, dipanjek e di aka kali-kali kate. Jajok baa rumah bajaka. Muah gadang, tapi sudah rumah nampak cik kabau duo ko. Ako aka lah naiak lo kate. Alah, ilah, alah ko. Ketek, padiah, barasiah, manis, sanang mato mandang. Itu namonyo razaki nan berkah. Agak tu lo amal, saketek ado yang tangko, tapi diterimo oleh Allah Subhanahu. Nah, tu target pertamo babaco. Sudah mambaco ko, alun sudah lai tu doh. Alun mangalai. Bagaja maartian. Ko den ndak takaja dek awak di kampuang ah. Nan baraja maartian Quran. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ah, tu disuruah jadi pakiah. Baramulo demikian, zalika demikian, kitab-kitab, la raiba fi, tidak ada keraguan pada kitab, petunjuk hudan, petunjuk lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ha, kalau ingin awak pandai lah tu, ndak paralu awak pandai doh. Anak awak, oh, nenek awak. Anak awak, ha, kawan awak nan budak tu, ha, tolong niakan tamaik SD, antaan ka pondok pesantren, pasti dapek itu. Ko indak, suak pesantren, apo jo wak bayia. Pesantren tu maha, itu bisikan setan. Ndak ado ge maha. Ambo batigo, anak ambo tamaik SD, pesantren kato. Bisuak ko tamaik cari masuak pesantren cari. Tuangku tu yo, tuangku tu banyak. Ndak ado ge, ndak ado ge pitih banyak doh. Kito etong dulu, cubo prediksi. Di pesantren tu diagiah makan 350 sabulan. Cubo anak awak sekolah SMP, bara lanjo sahari? Bisa 2.000. 5.000 sampai balanjo itu. Tok ongkoh kan cukuik tu. Jan bajawab basangok-sangok tu jawab tu. Ni tu pambede bae kalau sekolah. Jawab tu bacangkuak je tu. Transparan je lah. Ndak bisa doh, Ngku. Ongkoh ojek je pulang baliak lah 5.000. Untuak bali lontong je 3.000 pulang andah, Ngku. Alah 8.000. Bali es ciek abih pitih 10.000. Paliang murah. Kalau pakai Honda labiah pado tu mah. Palo sakik gere tu mah. Kama-kama lalai pulang sekolah tu. Urang pulang jam 10, nyo 5.30 alun pulang, nyo raun. Nyo, kau urang lapor anak kau, la ilaha illallah, bantu ado angok je paren, abih mati malayok tadi. Nun, nun, nun. Mana ada? Kadang basalisiah juo di ambo, nun, nun. Ambo dek lai indak pampangi galak mambacaliak. Alah, diam kuyu. Pau bahelem indak, basim indak, Honda mati pajak, awak tu dihambok, eh. Nun, nun, nun. Lah, 10.000 sahari paliang murah tu ni. Kali 30 bara tu, Tek? Satuih bara? Bara? 300. Nah, sabulan. Makan bagiah rumah. Ha. Gratis makan rumah tu, babali makan rumah tu. Kan babali tu, kan? Rumah dapek tu ni, bagiah datang. Ha. Makanlah rumah. Malam beko balanjo lah. Tamodal anak awak tu iduik sekolah jo makan rumah 25.000 atau 20.000 sahari. Kali sabulan 300, 30 kali 20 sama dengan 600. Di pondok pesantren 350. Sabulan makan, sumbayang limo kali sahari samalam, mandoa awak limo kali sahari samalam, baco tafsir tiok ari, tok pagi baco tafsir, baco Quran, duha, tahajud, zikir. Semuanya, Bapak Ibu, hanyo 350.000. Tiok wakatu awak di, "Rabbir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana," atau, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin." Uji, pulang anak kawan awak sekolah SMP, sabulan, anak awak disuruah sabulan. Ah, adu dah tu. Adu ilmu, eh. Urang pulang di surau sabulan, minimal tantu dinyo, nawaitul istinja'a minal ghaiti wal bauli fardan lillahi ta'ala. Sungajo aku, niaik aku mambarasiahkan hadas kecil untuak mambuliahkan sumbayang, wajib karano Allah Ta'ala. Tantu makna dek, tantu Quran dek, ndak amuah mambukak kapalo di lua dek, Bu. Kenapa? Nyo dari pondok pesan. Oh, tu yo, tu dari surau tu yo. Yo, kalau ingin awak maninggaan generasi nan beragama. Kini caliak lah sanak. Tamaik SMP, tamaik SMA, anak awak tu kalapau lai. Duduak di nongkrong di jabetan-jabetan urang caliak tu. Ado kantoi-kantoi nan pakai wifi tu, alah monok sinan nampak. Pai kantoi lagi, pai ka sekolah pakai wifi. La ilaha illallah. Dipikia wak kajadian lah ka balakang. Jadi, a nan ti kini ko, ilmu kosong dari agama. Tata krama baadaik ndak jaleh. Caro bakampuang ndak lo tantu. Apa permasalahannya? Kito nan salah bapak-bapak, kito nan salah ibu-ibu, kito nan salah wakil muka masyarakat. Ndak maanjurkan dan mendorong anak awak kapado beragama. Jak ketek. Kalau ambo manyarankan ka urang ibu ya, kalau ambo versi ambo ya. Sajak mulai ka baminantu, awak ka baminantu, anak gadih awak namoe si Desi misalnyo. Sia namo anak awak? Si. Ka ditimo. Sia ditimo cak sajo? Contoh. Banyak. Si Badu, ha, ka ditimo si Badu. Di wakatu ka manimo si Badu ka jadi minantu, kecek ati wak nek. Tolong tulun tu agak sabanyak ko mandanga tu, tatiru itu. Kecek ati wak, ya Allah. Kalau nyampang nikah anak ambo si Desi jo si Anto, si Badu ko, ya Allah. Kalau baranak nanti, ya Allah, ambo masuakan ka pondok pesan. Lun baminantu lai doh, ka baminantu baru lah dipasang niaik, ya Allah. Ambo, Bapak Ibu, iyo dulu lun babini lai. Ambo dulu kan ado babini doh. Tahun 2003 lo babini lai tu. 2004 lo babini lai. 2003 baru main kaji. Lah diundang je dari wali kami ko, 2004. Bujang, bujang. Ancik lo ni. Kan agak cilako eh, kau nama dia ko. Awak sudah lah disawek eh. Cari-carian tu tukang sawek-sawek tu. Ah, 2006, ambo nikah. Lun barumah lai. Ah, cek ka Allah, ya Allah, kau dapek nanti istri, ya Allah. Kau dapek keturunan, ambo masuakan ka pondok pesantren. Lun babini lai doh, lun baranak lai doh. Lah ambo pasang niaik. Kalau baranak ambo nanti, ya Allah, ambo masuakan ka pondok pesantren. Baranak bapak ibu lansuang tamaik SD masuak pesantren. Kini ambo diagiah dek Allah agak banyak anak. A niaik ati ambo, ya Allah, kok ka jadi juo anak ambo ko nanti, ya Allah. Kok jadi dokter, kok jadi polisi, kok jadi guru, kok jadi ulama, kok jadi saudagar, jadi anggota DPR, jadi apapun, silahkan. Tapi ambo baniaik, ya Allah, tamaik kalai tujuah pondok pesantren sado alah, ya Allah. Itu niaik ati ambo. Amin ya rabbal. Alah tigo jo masuak pesantren. Tingga tigo lai. Anam. Tu apo ndeh, mangalo ndeh lai, Boy? Anam anak awak inyo tu, Boy. Awak kan lah babaliak arah. Dulu awak bangga baranak banyak, nah, kini urang takuik baranak banyak. Insya Allah, Bapak Ibu, lah anam diagiah razaki dek Allah. Insya Allah, ari rayo dengan izin Allah, mudah-mudahan lahia anak ambo ciek lai. Selamat, amin ya rabbal. Amin. Dalam deteksi lah 8 bulan, lah masuak bulan 9 kini, lah 9 bulan kini. Gayo, awal gayo, tibo surang lai, mudah-mudahan laki-laki lo. Amin ya rabbal. Amin. Tujuah ko masuak pondok pesantren. Awak takuik masuak pesantren, karano jua ka dibiayaan. Ambo tunjuakan ilmu Bapak Ibu, salai anda sadar bahwa semua anak nan diberikan Allah, razakinyo pasti dilalui Tuhan di awak surang lai. Paja ketek ko pandai mancari makan ko? Pandai ka sawah? Pandai manggaleh? Hanyo butuh karajo kan? Ah, Tuhan bagi razaki, tapi ndak ka inyo diagiahan Tuhan doh, ka ambo diagiahan Tuhan. Jadi yakin awak kan, indak, kalau baranak lo, bila tu, baranak, baranak. Patang sudah baranak, baranak. Ah, sadiang makan minantu itu, nampak kuciang kalera ko makan baranak, makan baranak, dipahe kuciang tu. Minantu urang Minangkabau, urang Piaman lo lai, talingo mimpi. Anu, baranak makan, baranak makan je minantu. Tapi unjuak lai. Kamau dah, dah tu di gurau. Ma patong pataren. Yo, pai lai. Agak je minantu, kama, bagindo ko ka kama dah lah. Eh, pai lai. Ko dek suruah lansek tu takana buruang ade. Baliak pulang. Ba pulang lo jo liak, buruang den tingga baliak ko. Mambana bagindo, bagindo ko pai, pailah, tapi nan buruang bagindo tingga. Ndak bisa, den kama pai buruang den, den baok. Baegang-egang di buruang minantu. Tu baa sabananyo, baa diajak dek bagindo, ndak bisa. Oh, ndak bisa, indak lah. Tu ndak buliah buruang ko den baok, ndak. Ndak buliah buruang baok, ndak, ndak jadi lo den pai. Bapak Ibu kaum muslimin dan sanak yang berhormati, ini tentang Quran. Jan sanang jo ati wak kalau ado anak wak ndak pandai baco Quran. Kalau ado lo urang kampuang wak sabanyak ko di kampuang, ndak ado sorang alah jo nan mangarati jo Quran, badoso sakampuang deh. Tu mangko diwirikan dek guru-guru, tiok surau tu kalau ndak ado ungku di kampuang ko, cari ungku kampuang lain, buek wirik di surau ko. Ungku tu nan ka manyampaikan agak sayek saminggu. Ko surau duo kali, tigo kali sabulan, satahun je. Muluik ciek, Isra Mi'raj ciek, Nuzul Quran poso ciek, itu ka, rugi kito ko ni. Nanti kito akan diminta pertanggungjawaban di akhirat. Baa anak-anak ndak sumbayang, baa anak ndak baco Quran, baa anak ndak buek sadakah, baa anak ndak buek zakat, baa anak ndak buek poso. Apa masalahnya? Ambo ndak ditunjuakan dek induak ambo, ya Allah. Ulaika humul khasirun. Ikolah urang nan paling rugi nanti dunsanak ambo. Anak anduang sikatipiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak ado bagu. Setelah itu, Bapak Ibu, Al-Quran diturunkan 6.666 ayat, dasarnyo dari tujuah ayat. Bara dasar, Bu? Tujuah ayat. Nan partamo, Bismillahirrahmanirrahim. Nan duo, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumid. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Ihdinas siratal mus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nama nan pam-paman lai dikatuik ni muncul. Ini bahaya, Bapak Ibu. Surah Al-Fatihah tu pembuka razaki, pembuka kesehatan, pembuka segalanya. Lah dimulai dengan ko, Alhamdulillahirabbil. Hanya dimulai. Salah dibacoan mungkin. Andehan niang lah. Untuk andehan udah santiang, Pak Ren. Kalau ambo mangecek anak, tapi kalau ande ngecek bangih ko tu dengan. Kalau tuangku mangecek anak, amaleh no nyabuiknyo aja kok anak bangih, urang anaknyo. Tapi kalau ande, baik ko bicak. Nyo beda ande, ungku manyabuik dah bahaya dah. Tapi kalau ande nyabuik bangih, dak sia urang dah. Ah, tu sia ande dak ado sapo dah. Ah, Fatihah, Bapak Ibu. Kenapa? 6.666 ayat, dasarnyo tujuah ayat. Dan isi Quran ko, Bapak Ibu, tujuah lo isi. Baa tu ko, caliak dek awak, banyak nan tujuah, Bang. Langik tujuah, bumi, ari saminggu, sarugo tujuah, sipaik mani di tubuah awak, sipaik mani nan tujuah. Iyo tujuah sadolah. Suami awak, ha, jan tujuah lah. Kalau tujuah lah. Ah, sagantak dagang ka pulang, sangguik taburi maliang, kano ari lah jam 11, mangko nan tujuah ko kito ambiak ciek, isie tujuah. Salah satunyo isi Quran adolah hudal linnas. Pedoman hidup. Halal kecek Al-Quran, itu kito makan di sana. Haram kecek Quran, itu kito tinggalkan. Basubuah di karajoan, batagak. Cubolah, sumbayang basubuah batagak. Oi, urang sumbayang basubuah batagak. Gawek lah, pado tagantuak jo deh. Ndeh, andai mandok-mandok ni tonggak ambo deh, mo. Ah, lai nampak ambo dah deh. Nyo sagan macam lagi gigi empong. Ada mana cukup gigi, encak galan deh tu, gigi. Ah, basubuah, puaso. Ah, apo dia? Ya ayyuhal, apo dia baco dari mana tadi ya? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puaso sabulan mangko 29 hari atau 30 hari. Guno untuak manjadi bertakwa. Baa kok puaso takwa? Iya. Dengan bapuaso tu tabantuak karakter, parasaan diri awak, badan awak ko jadi lo takwa. Takwa tu artinya takuik kapado Allah, dan definisinyo mangajo lo disuruah, mantian ditagah. Yalah, lah puaso tu, nan tahu awak puaso ko ndak buliah makan, ndak buliah minum. Bagunjiang buliah? Ndak. Bingik buliah? Ndak. Mancaraco buliah? Ndak. Mampicawik urang buliah? Ndak. Mausie laki? Ndak. Ndak. Itu nan mambantuak karakter tu mah. Lah dibiasoan salamo sabulan ndak bingik. Iko urang mambali oto, mato e ndak lalok malam. Karano dipikir mambali oto tu. Kalau mau nampak mambali oto tu, pai bakumah e. Bakusuak-kusuak oto tu. Deh, barasiah e, apa lah bali tadi. Kadang oto tu buruak e. Ah, tibo ari ko dikecek urang barasiah, cek sanang bana ati e. Ko indak mulai ka bali oto jo mulai. Jawi ka balaki. Pernah awak caliak jawi ka balaki? Ambo deh. Ah, ko contoh surang. Urang sabalah bali oto jo bakaduo jo laki. Andai ado-ado je deh. Ah, namo tu ko bingik, sirik, ndak barasiah. Ah, di bulan Ramadan, kito ko dilatiah, saudara. Dilatiah ndak bingik, dilatiah ndak sirik, dilatiah ko baso awak e, dibiasoan. Sabulan ah. Jak pagi sampai sanjo, jak sanjo sampai pagi. Ndak bagunjiang laki buko, sudah buko ko, juo ndak buliah. Beko kadang-kadang kan, ah, tunggu lo poso. Beko dulu suruh di bahar. Baru ka mulai je baru je. Takana dek laki sian tu yo lagi. Yo, dia. Ah, tu, kini poso, beko lah, beko surau eh. Capek surau eh. Jangan tak ada weh, sikap kau hanya baca. Ni duduk ni tak. Iyo lah, iyo. Masalah. Itu kau. Kau tu dak mau. Baa. Garang bini, ndak bini tu, bini tu sangaik luruih ko nyo, elok, parati, tapi mintuo tu nan garang dek kau. Iyo, iyo, batua. Ado tampak di mano. Kecek wak ndak baa je doh. Kecek amak-amak ndak baa je doh, dapek info bagus mah, viral. Si anu laki lari baranak e, samua takato-takato. Tapi anda tidak tahu, dengan tersendirinya anda telah mamakan dagiang orang itu. Di pagunjiangan urang tu samo jo mamakan dagiang e. Talok di andeh mamakan dagiang urang? Bagunjiang lai talok? Apo indak? Bagunjiang talok mamakan dagiang urang, badoso itu. Di pagunjiangan suami sendiri, ha, samo jo mamakan dagiang sendiri. Di pagunjiangan labai. Ha, labai mah kamu ku bawa. Awak dak pitah ka takun mau tu yo. Oh, lah pitah ni ka UPZ. Di nagari mambuek paraturan dari bupati, pitah ciek saumah ka UPZ. UPZ ko lah batunjuakan kapanjangan urang tu ni. Apo? Oh, Uni Pangumpuan Zakai. Pengelola tu nanti, itu baso awak Uni ko urang tukang kumpuan. Ha, dikumpuan ciek saumah, ciek, ciek KK, cieknyo. Ndak salah lah doh. Ciek tu beza kana urang ko lah sabuik wali tadi. Salabiah pitahlah ka guru ungku awak, bapitahlah ka labai, bapitahlah ka urang miskin, bapitahlah ka anak pondok pesantren, ka pakiah ka kampuang awak. Ko ndak lah tibo lo, ya, tu ganjia-ganjia je kini, wali dah kini di ko, wak. Zakat-zakat wak ini mintak, eh. Lah, lah badoso lah. Paduan wali nagari, bupati tu manjalankan tugas, tujuannyo supayo terjangkau orang-orang miskin lain tu diagiah ciek saumah ni mah. Ndak sarolah, awak balimo rumah awak. Minantu ciek, anak ciek, cucu batigo. Nak bujang awak ciek limo. Kalau sorang saumah, bah. Kalau sorang saumah, kecek an ka wali tu, kami pitah ka ungku je. Ndak pitah ka imam tarawih je, ndak agiah nak ka ela tu. Yo, baa kok surang-surang, pulang lah maningga. Anak lah tau sampai kucut rumah tu surang aja ko. Ah, tu baa pulo lai. Kalau ingin wak naikkan lagi, patuah peraturan, ah, jadian pitah wak ingin. Ndak lo kan dituntut kan imam tarawih tu. Uni sumbayang jo den, ma pitah ni. Ado salamo ko imam maminta pitah ka awak? Awak je kadang lah bagunjiang je. San, jadi kalau sumbayang tarawih ndak mau pitah. Ah, tu suuzan kadang tu, ya, Bapak. Ah, dilatiah diri awak salamo bulan Ramadan, indak bingik, indak sakik hati, indak sentimen, indak suuzan. Kalau lah sabulan kito terlatih, insya Allah masuak gayo. Ingin malanjuikkan latihan awak, puaso 6 ari. Sumbayang awak ari Salasa nanti atau ari Sinayan. Kalau puaso ari Akaik, ari Sinayan sumbayang, kok ndak ari Salasa paliang lambek. Kalau puaso ari Sinayan, ari Salasa sumbayang rayo ka baa lambek. Nan badoso sia ko? Nan badoso nan mamburuakan urang. Ah, tu capek na puaso e. Tu dah tukang doso tu. Ah, tu lambek na. Bulan lah kadang pukul kau. Ah, tu nan badoso. Nan urang puaso dulu, puaso kudian tu ndak badoso lah. Nan badoso tukang cacek lah. Nan sentimen lah, nan mamburuak-buruakan tu. Siang-siang je kajo, eh. Lah ungku lah dek kau tu lah, lambek baso. Wah, den dak ungku dek kau, laki den dak labai doh. Dulu den baso. Kecek dulu sarugo, dulu lo sarugo ko lah. Padahal nyo ka bagolek dalam narako tu mah. Ado mambuek masuak narako tu sanak, yaitu nyo maraso diri santiang pado urang. Dalam panyakik nan 10 namo itu adalah ujub. Ujub ko tacengang maraso santiang pado urang lah. Lain. Itu panyakik paliang gadang tu. Sakabun aja lah. Waden ndak pernah tempo tarawiah. Si anu di kono kayo tu tempo tarawiah. Si anu laki lah, bayar ko tu ndak ado ko sumbayang. Adonyo lah, ado laki ka surau tu. Anu itu, tacengang ka diri, suatu husnuzan, ndak husnuzan atau ko. Anye, namo panyakik e, ajaba, ajib, ujub, tacengang, terbangga, taraso awak hebat pado urang lah. Ah, tu Bapak Ibu. Lah, surah tu apo terakhir di tongko? Ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Ko wajib mau sampai, Bapak Ibu. Ado ari nan wajib kito etong tu sanak. Nan partamo sakali bagi ibu-ibu nan padusi baumua 50 tahun ka bawah, itu wajib biasonyo tu mah sakali sabulan tibo namonyo haid namonyo, menstruasi namonyo, darah kaluar merah, a namonyo bahaso nan canggih, lampu merah eh. Barari tu ado 3 ari, ado saminggu, paliang lamo 15 ari, lampia sahari ka 15 ari tu nyo. Ah, kalau lewat 15 ari tatap juo puasonyo lai mandeh. Sabab tu lah panyakik. Nah, kalau ado lapeh 7 ari dek haid, etong. Dek ka Pakanbaru. Ka baru 2 ari lo ko, batal lo puaso dek angek bana Pakanbaru, baoto. Lapeh lo lah tujuah. 5 ari dek haid, 3 ari dek dalam parjalanan. Sakik tibo lo tu ko. Dek sakik, lapeh lo puaso dek sakik. 10 ari sadolah, eh. Wajib dibayia dengan nan kaduo, bayia dengan pidiah. Sia tu? Ah, anduang ambo tu ah. Mari kau lah bubar kau. Lamo lah ku carito mah, eh. Tadi cek satangah jam tu. Oh, tapanca ka sungai dek mangaji, ya. Ah, mode anduang, anduang salap, anduang namo be? Anduang Sarinan. Ah. Seandainyo anduang ambo tu, ah, nenek kito tu, ah, kalau labiah 70 umua anduang lah. Alah, 80 lah ti ngomong. Ah, kok ndak talok deh? Kok ndak taloknyo, Pak? Jan beko dek tuo, den lah tuo, cek ungku dah baa, dah poso dah, dah. Tu dah. Salah lo tafsir itu. Cek ungku dah tuo, dah baa, dah poso dah, dah itu dah. Kok ndak talok di anduang tu poso lai, mangko ndak wajib dibayia jo puaso doh. Bayia jo pidiah. Andai baa lai talok poso den, eh. Ah, ndeh paciak napa lo, ndeh nampak ndeh. Tacengang ndeh mancari. Sakik, sakik palo deh. Awak ibo jo dek jamaah ko lah sakik kapalo, mancaliak awak tu sakik palo, eh. Ah, kalau ndak talok puaso dek tuo, mako bayia fidyah. Pi kok talok puaso ancak bayia jo puaso. Ah. Apo tu ni? Ancik dulu tibo sinan lai. Kalau tibo ni salah banyak, nan ka dibayia tu. Nan katigo, urang manyusui atau urang manganduang kalau ndak talok puaso. Nyo tigo macam ko, ko. Urang sakik, urang dalam parjalanan, urang tuo, dan urang hamil atau urang manyu. Kalau urang manganduang kanai duo. Puaso dibayia, fidyah juo dibayia. Terakhir, seluruh nan bernyawa, nan urang wajib dibayia zakat fitrah. Kalau do rumah awak bara urang nan bernyawa, nan iduik, pi urang, kalau ndak urang ndak baa-baa ndak mintak. Kuciang a urang tu. Lai banyawa weh. Ha, jan lagi lah pintak kuciang urang ko, san. Nyo nan urang je. Ah, kini baru masuak kama diagiahan dan bara bayia kan. Nah, kalau puaso dibayia jo puaso, kalau dek tuo bayia jo fidyah, kalau dek haid bayia jo puaso, kalau dek hamil fidyah iyo, puaso juo dibayar. Kalau bayia jo puaso lah tantu jo tu, ko bilo-bilo ka dibayia lah, kecuali di ari nan haram puaso. Kalau fidyah tu ko bara? Fidyah tu sapakaik ulama 1 mud, 1 mud tu 4 tekong atau 1 kilo. Bara bareh sakilo kini bunyi kaba dek? 12.000 sakilo. 12.000 barati fidyah sahari. 12.000 sahari. Kalau sabulan, 360 apo tu? 360.000 kalau ndak talok puaso. Kalau 30 hari puaso urang. Apo ndak ado? Apo ndak ado, yo? Iyo, cik. Tapi kini, yo, bara lagi, yo, wah. Bara banyak, eh. Ha, tu baru masuak tu lai kecek lagi. Di kalau fidyah, 4 tekong sahari atau sakilo. Kalau fitrah, 10 tekong atau 2 kilo sapatigo. Berarti 10 tekong. Bara banyak pitih kini tu, negara bara mambuek urang fitrah? Fitrah bara duit negara? 30.000. Ah, lah dibuek kan, tu peraturan kan. Kok murah, kok mahal, bagai dah jadi. Si fitrah tu hargo 30.000. Ah, bayia samo jo, Pak. Tapi kalau fitrah, beda jo fidyah, wakatu e jo. Kalau fitrah dibayia wakatu e lakik katik naiak mimbarnyo. Lah naiak katik naiak mimbar, ndak buliah pakai fitrah dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lah abih wakatu magiah fitrah tu. Kalau fidyah, buliah diagiah rayo gai. Nanti anak awak pulang dari Jakarta lo, ko. Bawa agiah fidyah awak juo ka diagiah 360 angku namonyo. Lah, baru urang e deh. Urang e salapan. Nan ado di kampuang awak tigo atau ampeknyo. Ma tu urang miskin. Lai ado di kampuang tu lai. Miskin versi kini lah. Sia lai ko, mualaf ndak ado. Si garim urang bautang. Musajik tautang 250 juta. Ah, silakan bapitah, awak bapitah, ndak ka musajik e doh, ka urang nan bautang e. Nan bautang pangurus buliah jadi fungsi, wah, ka pangurus musajik surau, wah. Tautang surau, oi, surau tautang kini mah. Ah, buliah zakaik gitu. Tapi kalau ka musajik ndak buliah pitah lah. Awak jika ka musajik e pitah lah tu ndak sah. Cuma ka urang. Sudah tu, ka urang nan bakarajo di jalan Allah. Ah, ko nan imam katik lah, pai pagawai di sana. Kalau dulu fisabilillah ko urang parang, kini ndak parang lai doh. Manganyo iko managakkan agamo Allah ko parang lo. Kalau ndak ado imam di musajik, di surau ni bisa awak sumbayang tarawih? Ndak. Kalau ndak ado anak-anak guru mangaji ni bisa anak awak pandai mangaji? Ndak. Ha, guru mangaji tu diagiah pitah tu anak awak ko mangaji ko nak. Yo. Ha, agiah pitah anak ka guru nak eh. Kalau ambo pitah anak ambo ka pondok pesantren, bagian ka guru pondok pesantren eh. Ah, kalau pidiang ko, takah tu juo, tapi utamokan ka urang ta'amu miskin. Baru salasai tu, dapek di awak la'allakum tattaqun. Berhasil awak puaso, salamaik awak di dunia tu sanak, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang parantuang ka rakyat tu sanak. Tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo ta, limbah ka maafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.